Merci, Monsieur le Président, Messieurs les assesseurs. Monsieur Barry. Maître. Est-ce que vous vous rappelez qu'il y avait beaucoup d'officiers militaires et gendarmes qui étaient ministres au temps du CNDD? Wo si tawii ɗon maanditi hare ko officier ɓe, koohooɓe buy wonnoo ministre temps CNDD? Oui, miɗo maanditi ɗum. Oui. Et que tous les Guinéens les connaissaient pour les avoir vus à la télévision ou bien physiquement vus. En fow haray hiɗon anndi ɓe, woɓɓe goo on yiirii ɓe ni gite gite, maa ɗum woɓɓe on yii ɓe ka télé. Oui. Oui. Très bien. Je vous cite le nom de quelques-uns. Vous allez nous confirmer si vous les avez entendu parler d'eux, les avoir vus physiquement ou à la télé. Colonel Tiegboro, gendarme, ministre à l'époque. Colonel Tiegboro, gendarme. Vous le connaissiez, non ? À la télé, non ? Ɗon anndi mo ka télé, ne? Oui, miɗo anndi ɓe ka télé. Oui. Colonel Loalamou, gendarme, ministre de la Justice à l'époque. Vous le connaissiez ? Colonel Loalamou, gendarme, ministre de la Justice. Oui, miɗo yi'aynoo ɓe ka télé. Oui, je le voyais à la télé. Très bien. Colonel Pivi, militaire, ministre à l'époque. Colonel Pivi, sorry, militaire. Oui, miɗo yi'a ɓe ka télé. Je le voyais à la télé. Colonel Issa Kamara. Colonel Issa Kamara. Ministre, militaire. Sorry, le ministre. Ɓen kadi miɗo yi'aynoo ɓe ka télé. Ouais, lui aussi, je le voyais à la télé. Général Toto, ministre. Général Toto, ministre. Vice-président du CNDD, vous le connaissiez ? Vice-président ka CNDD, ɗon anndi mo? Oui, ɓen ɗon miɗo anndi ɓe law, miɗo anndi ɓe ko ɓe woni ministre. Bon, lui, je le connaissais avant tout, mais je le connais aussi en tant que ministre. Si c'est l'un d'eux que vous, vous aviez vu à la morgue de l'hôpital Donka, est-ce que vous n'alliez pas reconnaître ce jour, aujourd'hui, que c'est effectivement l'un d'eux que vous aviez vu ? Vous allez vous tromper sur son nom ? Si tawi ko sugu ɓen gooto e maɓɓe yi'uno ɗon Donka, est-ce on waawataa annditude ɓe? On fayteno on tii? Non, mi yi'i ɓen, ko on mi wowli fii mun, ko ɓe ministre ɓe, kono non mi wowliraa fii yo mi tooɲu ɓe. Bon, ko mo mi yi'i on mi wowli, mi yi'aali ɓen mi wowlataa. Bon, ce que j'ai vu, je ne le dis pas pour l'accuser. Ce que je n'ai pas vu là-bas, je les accuserai pas. C'est pas le fait qu'il soit ministre, hein. À votre avis, est-ce que Colonel Diaby pouvait se métamorphoser pour ne pas que vous vous le reconnaissiez ? Wo si tawi, est-ce que Colonel Diaby o waawano waylitaade ɗon fii ton annditu mo? Maître, nden ɲande hari ɓe suuɗaaki, ko e kene ɓe woni. Maître, ce jour-là, il n'était pas caché. Il était à plein air comme ça. Il n'était pas caché. Tous ceux qui ont géré, ont commandé pendant le CNDD, les Guinéens peuvent les reconnaître partout où ils sont, non ? Même la nuit, non ? Laamunooɓe CNDD fenndo ɗon, woni, est-ce que Guinéen ɓe ɓen no waawi annditude ɓe ka ɓe yiiri ɓe yo? Laamiiɗo, si o heɓii titre de laamu, o fow annday mo. Kamɓe wonɓe juge ɓe ɗoo, wonɓe yaltude ka télé ɗoo ɓen fof, fewndo mo kala, si men yii ɗoo, meɗen anndi ko hombo woni président, meɗen anndi ko hombo woni avocat. Men yiide ɓe ka télé. C'est-à-dire que quelqu'un a un poste de responsabilité, partout les gens vont connaître. Ceux qui jugent aujourd'hui là, à la télé, on peut voir qui est le président, qui est quoi, qui est quoi. On le voit ici, on le voit à la télé. Très bien. Monsieur Barry, la façon dont vous avez vu les corps entassés, superposés, est-ce que cela peut vous faire croire, si on vous disait qu'on a jeté quelques-uns à la mer, est-ce que vous allez le croire ? Noone no yi'irɗon fureeji ɗin, hiɗi dewtindiri. Si ɓe hoolanii on goɗɗi ɗin ko ka maayo ɓe willoyi ɗon, on hooloto ka? Maître, hita Alla hollu on ko min mi yi'i kon. Alla hita ɗun kadi waɗitu Lagine. Maître, que Dieu ne vous montre pas ce que moi j'ai vu. Je demande à Dieu que ça ne se reprenne jamais en Guinée ici. Donc la façon dont les corps étaient nombreux à la morgue entassés, si on vous dit que d'autres corps ont été ensevelis dans des fosses communes, c'est pas seulement les 34 corps présentés, il y en avait d'autres, dénombrables. Vous allez le croire, non ? No fureeji ɗin tewtindiranoo Donka ɗon, si ɓe inni on haray na 34 ko ɓe wowli min kon, goɗɗun ɗun iroyaama nokkeeli goo haykaama, on hooloto? Maître, min mi yi'u, mi yi'i, miɗo anndi, wonaa ko fureeji yiɗi mi tawi yi'i ka esplanade, ka mosquée ɗon. Hinaa ɗin ɗon min mi yi'i. Maître, moi j'ai vu, j'ai vu. C'est pas les corps qui ont été exposés à l'esplanade de la mosquée, quoi. Ce que j'ai vu, c'est nombreux. Très bien. Monsieur Barry, à votre avis, aujourd'hui, nous, avocats des victimes des parties civiles, est-ce qu'on est en droit de demander à Colonel Diaby où sont les corps ? Wo hannde, eno e ganndal mum, kamɓe avocat ɓe partie civile, est-ce que ɗum ɗon haray ko hakke maɓɓe non ɓe toro, ɓe lanndoo Colonel Diaby honto fureeji ɗin woni? Ah, ɓay haray ko kamɓe wonnoo ko ardii fii cellal ngal fewndo nden ñannde, hari hiɓe ɗon ɓe yi'i, haray si ɓe lanndaama fii ɗum ɗon, haray miɗo tawti yo ɓe lannde, parce que min ko mi yi'i fureeji ɗin no ƴettee, hari hiɓe ɗon. Ko honto ɗi wonanoo naɓeede, mi anndaa. Bon, si, d'abord, c'est lui qui était le ministre de la Santé en ce moment-là. Et au moment où on embarquait les corps, il y était. Si vous demandez à ce que on demande les corps à Monsieur Diaby, moi je vous rejoins. Donc, parce que vous confirmez à votre avis qu'effectivement, il doit savoir où sont les corps, n'est-ce pas ? Ko ɗum ɗon woni an, haray mo anndi ka fureeji ɗin yahi. Ah, ɓay ko kamɓe woni ko ardinoo ɗon, haray si ɓe lanndaama ɗum, haray min tanƴinii ka hakkille an no haani ka ɓe lannde. Bon, c'est comme c'est celui qui était, c'est eux qui étaient là-bas. Moi, à mon entendement, il connaît là où les corps, ils sont. Je vous remercie, Monsieur le Président. Monsieur Barry, bonjour. Maître, on jaaraama. Toute notre compassion suite au décès de votre enfant. Moodi ɓe yurmina on, ɓe muññina on kadi battane mayde ɓiɗɗo mum on. Ah, ɓe jaaraama. Merci. Lorsque vous êtes venu à la morgue de Donka, est-ce que vous y êtes resté pendant longtemps ? Ɓay on ari ka morgue Donka, est-ce que on neeɓuno ɗon? Men neeɓi ɗon ko yeru ko ɓeya darnunoo otowal ngal no charge de fureeji ɗin kon, ka ɓe libérnoo men, men yahuno. Nous avons duré le temps que les gens nous ont barré, le temps de faire embarquer les corps, et le moment où ils nous ont libérés, nous sommes sortis. C'est ce temps-là. Après votre arrivée, est-ce que des corps aussi ont été envoyés devant vous ? Ɓay on hewti ɗon, est-ce que fen fureeji ɗin, les corps ont été Si on a envoyé d'autres corps Si tawi ko fureeji goo arno ka morgue ɗon e tawnde mum kadi. O anndi menen men artu men wallini fure on, o tan ka men tawi men yaltu ɗon, tawi otowal ngal baari men, donc men waɗa côté haa ɓe gayni charge de. Donc nous, le temps que nous sommes venus Haɗi ɗon alaa ka naatire. Pour faire rentrer le corps, le temps qu'on a fait rentrer le corps, on sortait, il y a le véhicule qui est venu nous barrer, ils embarquaient le corps. On n'avait pas le temps là, nous, on nous a mis à côté. Est-ce que vous avez eu le temps de vous approcher un peu des corps ? On ɓaɗuno fureeji ɗin? Ko men addi furee ɓiɗɗo an on ka nder morgue, ɗon mi yi'i ɓadike fureeji ɗin. Bon, quand on a envoyé le corps de mon enfant à la morgue, je me suis approché des corps. Est-ce que les corps étaient enveloppés ? Ari, ou bien ils étaient nus ? Ɓe waɗa, ɓe suumiɗano guɗe. Maître. Maître. Donc les corps étaient nus. Onon ko ni fureeji ɗin wonno. Mo kala e ko ɓorni e no piitira non. Bon, ɗum alaa, chacun est ce qu'il portait. C'était superposé, il y a pas de position. Tun woni. C'est comme ça. Je comprends votre émotion. Et est-ce que vous avez pu identifier des corps de femmes et des enfants ? On waawno senndindirde fureeji wono sonnaaɓe e fayɓe? Fureeji sonnaaɓe no ton, fureeji fayɓe tokosooɓe no ton, njanɗuɓe kadi no ton. Parce que hay ko ɓe yowata fureeji ɗin, woɓɓe goo si ɓe addi hara furee on no njanɗi, hara ɓe waawataa mo bugaade ɗon, woɓɓe jiwnday woni ɓe waɗa ni ɓe piita nder ton. Vous savez, il y a des corps des enfants, il y a des corps des femmes. Parce que quand on lançait les corps là, il y a d'autres corps qui étaient quand même des gens gros et très lourds. On venait les aider pour pousser comme ça. Le camion qui a fait le départ devant vous, est-ce qu'il y avait des militaires à bord ou bien c'était le chauffeur seulement ? Ene, on camion yaltunooɗo e tawnde mum, hari sooriiɓe no nder tun, kaa ko chauffeur on tun? hoore oto on cabine on to, mi sutaaki wonɓe ton ɓe. Dans le véhicule, vers les cabines là, je ne vois pas les gens là-bas. Ko ɓaawo oto on ka ɓe naadiri fureeji ɗin ɗon, mi yi'i. Ɗon oto on kay no baasa. Donc c'est derrière là où ils ont fait rentrer les corps. Il se trouve que le véhicule aussi était bâché. Est-ce que vous avez entendu parler dans le milieu la destination de ces corps, où on les envoyait? Ene on nanuno ɓe yewta honto ɓe fokkintini ɗin fureeji? Militaire ɓe wonnooɓe charge de fureeji ɗin ɓen fayda ɓen ɓe alaa yewtude, ɓe gollay tun woni. Donc, les militaires qui chargeaient le corps, eux ne parlaient pas et travaillaient seulement. Est-ce que vous avez entendu qu'on proférait des menaces ou des injures? On nanuno ɓe kambana yimɓe, kambo yimɓe, maa ɗum ɓe yenna ɓe hoyreeji, ɗum on nanuno ɗum? Ooye, ka mi jooɗinoo ka nder oto ɗon, min mi nanaali woɓɓe no kamba maa no yenna. Bon, là où moi j'étais dans le véhicule là-bas, je n'ai pas entendu les gens proférer ou bien des menaces ou bien des injures, non. Du courage, je vous remercie, Monsieur le Président. Voilà, ɓeydan limaanu kadi. Ɓe yummumini on.